andava proprio. Ma secondo me lei... Esatto. Sì, hai ragione, no? porre el biglieto, parché